kene kigimando shabagenda baitu baikirega unyorenga nasiri shirika liria Yovak abono bachiriga bono mambia asensa moyende weekend ntu abana barabu asentunde ntangani lakini asensome yakabire tokusangara barabu bono mambia kukwanira omo obisa kurase ekyombe keri yake Yovak wikriva amichira na jotebinga ereningo boigo oyomo bwabakoleri kurase ensome yo Jared Wilberforce na boigo Lydia Kerubo awonsi bachiriga igaya sema kusangana itu bono mambia. Good morning Motegerali, karibu sana nchikuru kwa Geofrey Onsarigo murobuni Etwani ya Getembe nekatura sensemeiga jingambo ya Getembe kuchaka ya masemo ganiti kura chakirano yominto bwana Wycliffe Michira karibu sana se studio trebinga ningo na adenkio kora na kurua Yovak karibu mbiye mono Geofrey Onsarigo na watebiria abantu beto baligerelia kuri Wycliffe Michira finance officer Yovak Yovak ni tukulia kabere tolegaiga nigo tole based in Homa Bay particularly Ugis asito kwa working in partnership na Hamref Africa Kenya tokonyora funding kuru global fund boni ga Yovak nigo tokora ni project ibere tokora TB tokonyora ka GC7 tuberculosis and GC7 malaria nkolenginga ayu noterere asigi kegeke kulende karibu sana bwana Michira Wycliffe aiga ancestor you know mo financial officer yametekero ku financial officer na bantu batinde chibesa yobono kale gaiga no mu ko etulibobe karibu sana bwana Wilberforce mbia mana my brother Jeff. Yes, good morning ndeti ankwanie umurigereria umutegereri weredi ya Getembe ne TV ya Getembe nga yes asemule munyagetinge aseredi yegoika wakire yes nche Jared Wilberforce tendi mogeni otwalenge ritkulia Jumaine igonkuru ase kyombe kwa agape ne kyombe kyobokorera bantu bali no bolema ando burwanireri kira ase county ya Nyamira na mono ase sub county Nyamira North tokubwatera ne kyombe kya Yovak na wego Amref na Global Fund ase ngencho ko ane kinga bantu baito babwate afierengi yongachere Geofrey ko korabuna tokoroka segesongo nga litukoria lero tuchigo twalenga kingia yokorigereria na komanyanga ine abantu abali no balema ensemo yabo nto amatiringa nere yeye ntubwate byo bikurondera abantu aba nsemo kibigo bigokora asokwa ninga ndo babwate gento kieke babwate afiengia serikali na mashirika ande muna wana Amref Yovak Global Fund WHO na yande kitandreta no morogelio yoiga ngostore komanyanga amashirika yaiga aro asokurwanira mwanya abantu nsemo kyabwate asokwana kinga abantu bali no balema na barobwo nkonyora bali nsemo yabo esamangana andonsi alingetobo chenigo motegera lito omugusi ikaransa oike egere ototegerere na inde maybe ali mwana chikoboli yao naye onyakotoka wakonyekire Right, asante sana bona Wilberforce Jared uyuno yomo bwabali bametero bolema nabo igo kurwa sekemekelikia gape nabo igo tubanga abono mambia ni igo tolegaiga sili bagalina ne kuisana kubwa kigima na ekyombe kekurunga Yovak ekigagia chiriga gotomoja magana magi kigima emambi yabono lakini tubanga nako tebanga nero munyagita Lydia nero rase studio ya mansemo kero ni maitenga tusongo sanga aya onsiamaya bono tuira ne ya mansema sumi tumichira asomo tegera liuliwa tonyora bono mambia no muligireli asenseme ntangani ukwebelia maswali Yovak karatukwa na Yovak inkieke na adenki mogokora be mono Geofrey naam Geofrey niga Yovak tsasieso nigo tore based na ataba Homa Bay County chobicheto nigo chire no Ugis yes but this copy of the work ni get outside the country trojina boni nigo tore Kisii County aseto kwa work ni partnership na Agape kuri Nyamira Yovak nigo toko support ya morira tatu HIV TB na malaria toko work in partnership na Hamref Africa Kenya asito konyora funding kuru global fund currently we are learning about malaria as we are working with CSOs as abababo atoborema bamanye the rights chabo na mangana malaria as program chabo yes wono toko ba support ibuna lero babate talk show bagenda bakwane bali bamwe abona liuchumbera ike bona
Right, asante sana bwana Michira. Tuira na se wiri pafoza ndicho minto eno ko mwando ikirega nera niyo mo bwabali bametro bolema na dokoranga ekyombe kiga lere mule sana gutumenya mangana ya kiga. Asante sana bwana Omwando. Ekero tukuligiria bwana Jared wiri pafoza. Ekero kuligiria malaria. Ntu akwana last time mungu atotebigira malaria niki. Bono malaria ye no bolema. Malaria no bolema. Nkike bwate nki abantu bamenye tuno bolema bagwente ko manyigura malaria. Why? Tangani ngise otakonyo motegerali twa kwana atukabira ngitwe Jumaine mtu atatenga malaria n'ububayiro bobe osema eso sera toke kaseke busi kurwa chinkoromba n'ishiumbu ande nabego ita ande gwetani ogoita nabeko enda baka yale to no bolema mwanya to gokwa etigute teligeli wasenchire bwenerete no monta kro mongo tware meningitis ya kolera ya banga bono monto yo bongo bwae bwa korireki bwasarekire bona ito butor isanto minto bali no bolema tote kote banga ntubwate hike ose right osobo maene osobo ronge woko twara afiengia borera bonate bwata to HIV TB eso sera marange nuko kwantiri yo abantu ito bolema batigirisko baiko nyorwa gose bantu gosense yakagire ngantwe esa tole marete anda ke amorena ro agotoranga tole marete atorera mabera lakini nese boko na gokiamuka nse ko na goramokia ya chire konyolekananga abantu baito babwato bolema na barobo equally nko babale asomo chando gose okoseliwo konne bokonyara ko bago korwara eso sereje na mugirande muna yabono yo fak na global fan na mref ba koraki bako bakorwania bono que todo ko kora gwetera chi talk show nechi na community dialogue chi tu atwari chi to twara chi mutu aiga no ko ene kinga abantu baito bali no bolema na barobwo nkonyora bari obo ene bwabo kolendwa otwara afiengiya aidan kurwa se malaria ose HIV ose TB na marwa irande no ko tema kororenga abantu bari baraseli bagali obokoleri onyene serikali ibyo mbali wechi mutu aigo mwancho muligire no motegere ngicire korabo n'abantu bagachi cyabo Kemri babo WHO na kwa nadirikare na mashirika anda ali mu maeta gukora mangana research ya maruri na bintu binde na kiantu barabona bakora ngento kieke bago chaime tokanyora iga umurali Geofrey there's nothing for us without us kintu gitonye ntoyo gekore tiki kiyo matuka amagungabara abasaye inchu abangina ninchu bantu gete koraki ninchu boy girl girl child ninchu na into na twa no barema tonyoriro kwanchirwa kwanya sai wetera Geofrey na into goswa nyumba aso bagipo kolerwa wa mangana ya yokorwa afiengiya ucyase mwanya bantu na into nyegetarikira oro turanyore tukirwandirire gwetera amashirika tumunabona agape Nyamira society na yande egere tungusira abantu wetera urugento geke na into twenga abantu wetumbai gwetanyo baremo boko takotoite mbere malaria nero teche tubwateranie nere gotobeka ansoma to barimo bokurukana na malaria abo no gotira kwa bere beiraisi Jared asante sana eka tukonya agusanga igoro ya mangana higa bono andake mbia kigima kuinyulia agotebyo motegereri gatukwanira rights of those people living with disabilities abampantu kiaba which kind of disabilities to kwanira what kind of disability to kwanda nchiri chichiga mbia mona Geofrey ande mbia wakara kwa boli umaito muntu na bali bulinga omulemba bono nu mbole makubo to kwanira wakora bya kwa boli elyo ekyagera nkonyara turo umuntu ari tubate kontu atwara galia no emichira amanyerani kero totara dos community dialogues togatana abantu bale muruto yatokore gento kieke bache tobasomi kwanya rondo gocha nganjo maide nimbwate geto no koboko igura bono ngo togere kiangati sana rona njira na mbwene tenkoleki ikaranse gabo ondo ichanga tindi korara bono butuko amagora akonyunda gochakera ansa chinte ngago chinsa uchemeronda abake bitarenge bona njira gokomokania oranga bono umusho nyanteri tada getinche nkoleki tada getinche benefit so abolema egotubwate chikategori bono iga oyo minto mwando konyali ba national council abarambeke arangorora kintu tubwate kategori ya 10 tubwate abolema bugotarora tugatora abolema bugotaigwa abolema bugotakwana uso gotakwana mono gotaigwa nsajinde yako baamo abolema mbole buwa bongo abolema mbole buwa kororekana nyango muntu abwati okoboko okomo gosoko boko nkoli buya gosoko goronkoli bito physical ntubwate abolema bunde boli omuntu buna wana spinal bifida
pero bibire no borema boria bogoita omonto gochakera iga egete kio mogongo gochakera abo gochinse konyora ng'ensemo yanse bogima ndate nga bogima mbuiyo gochigoro bogima bokorete ki bore ndobwate oboremo buna bono bwendurume endurume mwate no boremo mwanchu mogusi asore manyanga ndurume te ikoro kuborwaire ikero monta confirm ngana endurume abwate obuno borema bore registerable in fact mbareta obonde paka nono bwa maino omwando gocha nkweresa na maina arengo monta komisia omanya kuba declared gokaraki kobo morema eso bwenge oborema no bonge boko baneringa ubwate chikategori bali mbaiji main chirimo chiko shurikero na serikali ya Kenya korengana neri chiko oragenda be registered buno monto ole marete igobora be chikategori yange 10 onya nchiuka 12 so abana bwa bantu tokoligereringa omonto nakare onyoreta ajali unanyora ajali kabekwe wheelchair igoro no akorete ki no are taina gweta ni compound yaye omonto nare oiboretwe agatwara omochando cerebral palsy omobero oyo kwete bono obomoyo mporo kita maiti kende korete ki kigenderete omonto nare bunanje nagende ngeke miaka 7 ngatiga korora omonto nare uyu emechando mbali bona bantaba amatuka amange ekwarunya basiekire nyumba omatuka amange kwanyora omonto garosiria kagesumu na ndobota mubongo Wycliffe kwanyora omonto arosiria kagesumu akeiga no akorete ki no asiekeire bono mwanya abantu bebanga omonto gwetani gotwara oborema nuburiri bwa kawaida ngocha bori bwakora gento kieke bwamugwira kagitenga stage categories choborema na bwo nabandi. Asante sana bwana Gerard Wilipafuza yamasema senchira yabene kiuma mwatakali tiko mwaligani yomito eno kumwando aiganse studio nera tumanyilieta na ndatu tebinga inga yakorwa asenseme lakini gokonyolinga ekombe kia ayovak na ububali as studio bono asiri bagali nene ikarobaga kali kwanera abayigameto no balema na ndera nmono ketukulilinga endwali ya malaria nkibwate mono gochia saba igabale malete na boyigo sobu amenyeta mono balema ine andake na ndobo ene buabo ngakibu kuneleli wanga kibugo ikiranigwa ayonse karibu sana bwana Enoko Mwando tatebinga malieta na sokorwa mbia mono moralia mbia mono nande soko twaliga ndito kolinde ya kabere studio ya ito ya Getembe ntato saba kwanza okwabera se konyorwa waikire njo ya kurunyamira chipara na bochire nantakali korana na umbera muntu kwepipi na mu namanyete Getembe de bana namanyete Getembe studio ba Getembe nyagitari ono minyoki aisiro nambo saya ntuje dia tambe Getembe riyo kali kongira nguse Getembe na yina manda Getembe studio wasire na nanyora tamanyete ochikora abora boria ona kinanyora irwe ndange 30 minutes pole na asabiro kwabera somo tegera linchenguru kwa Mwando Enoko inche internet abantu baito bobwata no barema se county ito ya Nyamira aigandoro Cateso of National Council for Persons with Disabilities nere organization oseri shirika liriria ile chinguru na serikali ito ya Kenya esoko ando amanganonsi pia bale map ako chakra obisi yabo na no ako office ya National Council for Persons with Disabilities igole yaro nago kireko bagage sengencho yoko semia abantu baito wetresa mangana ya abantu babwato bolema andi bamanyana kya abantu babolema babwato bolema na bwente kwerenda wetera osekubalenda wetresa oburoiro boito oburoiro bole amona intu bokurukunga maleri eso sera nekero tokwenda bwango sana monaje omwando tuakwanira mange noyo minto Wilipafuza senior studio tukwanira bwene bwa bali bametro bolema right what are their rights na de kinki tulingi tukukwanira mbia mono moralia oyo minto Geofrey kero to kwana igoro ya rights of persons with disabilities kero kolgeria se constitution yeito ntobwate chapter 4 talks about bill of rights bill of rights yes. Among the bill of rights rights chikwana iroro ni cha persons with disabilities more especially go chakera article 54 nere kwanete ona mangana affirmative action mangana reservation for persons with disabilities onye mangana gasi 5% reservation for persons with disabilities mangana rights chiabo chidiba bwata na chia health right to health bintu bine bionsi pia persons with disabilities kando ya abo ntubwata lichiko likorunga disability act 2025 disability act 2025
nero bone go spell amangana disability onsi ebinto byonsi bibilengeta abantu baito babwato balema no igotoka disability act 2025 no konyora ikwanirita amangana ya boena bwa abantu babwato balema oboena bwa abantu babwato balema no bonge ntochako kwa lero ntokopokora lakini I want to talk about a few ntobwata rights chire common for everybody na bono maybe right to education kiro mondo na bwata right to education ntobwate right to health kiro mondo na bwata right to health ntobwate right erie korokunga kiro mondo na bwata right to okora kende gyonse bunata keiro okora kuicha tabas ko ndage ne se right yo mondo ndi bono kerie kanene ke topekete gaiga na mangana rights to health obochen obochenu babwate rights chobochenu bono so bochenu obo ebinto mbirore binge bibangire for example na kero muntu kwa bere ko sina admitted nyakitari ebitanda mbibwanta ko special for persons with disabilities. Oh yes. Biribi ketanda muntu nono yore wheelchair ke ko nyara ko ikyuko chinse yiga gago ika olinu chioro ko sobu olinu onyara ko lino ko chigetanda na kiamane ko moka igoro so igetanda ikikere special care meant for persons with disabilities. Aya ali nyakitari ntobwata abantu bako visit Wilberforce okwanere different types of disabilities okwanere gore ya people bali bwato batali koigwa na kwana batali korora na kwana batabwatia magoro na kwana bali bakutumia chi wheelchair na kwana albinism na tanyi kwana trend lakini ntobwata albinism but kwa maitengane one of the disabilities uyo mento Geofrey mbona na amanyire mo senator Okorogo former senator Okorogo Mwaora or the government spokesman is a person with albinism whereby is one of the categories shared persons with disabilities so abantu buna babona albinism mbabwata mafuta bagotumia special so they have a right to acquire this mafuta haya kuri nyakitari na abe kiroro nyakitari kire nyakitari chege serikali okwanda ororo kwanda kwaiwa mafuta wachi kuyaka so mbabwate right yo kwaiwa mafuta haya bona abantu mbare tuwate abatari kuiwa mbabwate right yo gotwara sign language interpreter nyakitari kyara want for example na chire nyakitari nche tindi kuiwa tingo cha konyara ku explain limo nyakitari oli anga understand no maiteke songo kya abantu bali batari kuiwa ne kingao ne gitu au kwana mi nogo bona uta understand mi nogo inkia minute mi stomach maybe to kumanya inkia minute lakini bono kere sign language interpreter ororo nero go interpreting aki omonto yo ateba aiwetenda bobe osaiweto mutuko mwati osaiweta aliberera bwate talikorara ibintu nebyo so mbabwate right yo gotwara nyakitari ali yo gotwara omonto kurunge sign language interpreter nyakitari abado omonto gotumia wheelchair nyakitari ene bwanta koba igento kurunga disability friendly ekanale gocha I thank God for this studio because ndo aliko monto ito bwato bale mabwe wheelchair na bako nyara kolina gocha igora esa babo nyara kolina ningi lift so na bako lift na wheelchair iri ayo so se lift elinda koleki ali no gocha studio na nyakitari ali ndo bwanta kutwara gento kunge erambu go minute ne liba ali stairs e pare ri tire to chigoro iga ya anda nanda ya tiro geteiga e para erambu ne takire ko bororo ne onya rambu te iyo e lift ye bororo so that na rio monto yora na wheelchair ne ra ko nyara ko access facility e ko kwenya kitari buya so you ko accessibility communication neroro communication is whereby yetu akwa negoro ya sign language interpreter no monto yo tari korora na bomo kolebo even the doors mobeke in braille so that no ne kana go cha nyoko so maiga o manyanga na ikire room gete onyo for example tabwate guide yae osama riogo abe labeled mate Wilberforce na enda ali chemist ngakore riogo mate kanyo likire in braille I felt good ese kanyo riogo likire bwate braille likire ngam panado likamane ko liku 2 times 3 mate bona bonko nyara na so maiga tadas mantu arenga nyo sono mwanchi ona cha mara ko bache ko ndore riogo na bonko nyara ko so mamnyo obe limpanado na ndi ntakere ko nyugana ka 2 times 3 so ama riogo na bwenta ko ba labeled so ebinte byonsi ipi ebina bitoko kwana na ki esenya gitari esa mangana health ebinto ne binge bitakere ko koru elinde
abantu abaito bakorukunga babato bari mabanyare kwa access chinyagitari cheito no bwororo elinde banyore services chokugwenigwa tingora tigera abule na asante sana bwana Enoku Mwando oyo mubwa bali bamete no bulema bugutara kulinde ohereire nga obwenu butugu kwanira mburubu mwanjo muteti banga Getembe Television Getembe Fama 102.7 numero buli okurukunga Etwani ya Getembe ekyombe eri shirikali ya Yovak na ubaikiri abayigaga iga ansobo semi obo bonene katunya kulilia mangana malaria no bwene bwa abantu bamete no bulema iyo mituguri pafoza omwendo kwanira mangana mangesano yurobo ene bwo bulema asa mangana obo chenu ndiro kunyora guse omuntu yo omenye tobolema ukiri nyagitali lakini bono who are these people mbara bya bantu kwikira niyo boyeno bobwabo byamono Geofrey nyumantira ndiyelyo abana mbara buno mwanda kwa nego labeling oh yes abantu ebiringa aba no bali locked Getembe abana go beba tindi present awe Eunice tindi present anchega igande sauce akoro madam Eunice wanyoike waidera no mwalimu itole gali yesiaga no mwiko yakine amateke gusigyonsi abante bali na Elizabeth Mweresa igonga tukukora ga bagotebe bante biri jare juma tenjingu yuko manyanga kyokora kwa manyanga iko yuga karanje tindaro urero botu ajite go samero bonoro leli igona muri ga mwagambire na bante biri karega agonte nga nachete Eunice yakondikiranga nacheta kagoliri yobali koroko something scorilla yonte birekyo akanyora riri kireni brela yonte kubange mu cyande tibone ganyumba ari bunakabokendu kari rugoro so Eunice Waidera Elizabeth Mweresa na Bridget abana bategerete bya sana abakiranye usi Eunice no moyiko yaketegerete ke usi I think that one nabo yagira chinko binke iganga ya mona bategerera so ono abantu bateri bari wekiranya mangana haya litanga ne serikali nero irasili pagalitanga lyabusyo ikirania maganayo ikorwa serikali ngaki mate serikali nyako betere monto Geofrey to nyako gacha muaune serikuna lichiko litagete yes anya bali bagwikira lichiko mbara akora gente ekyo so tate kora chakira government institutions yandi hazo mandate banga mnaona Getembe we really appreciate you ikiagera mu begete situation ye ino ase tole boko yesoa accessibility yes mondo ga tirene lift igalia arundi wheelchair yaego chama na wago so ama akora interview yae na ndipo na pakisi na space yere mana be korteki na bese na kubeke wheelchair inune private entity mwalengera ili mpaka agabo serikali abatangani amashirika konsi pia lense serikali ebe chiri research institute chiabo Kemri na ono mtoto gora libelingo sana maliogo Kemri Kenya Medical Research Institute babo World Health Organization togo cha security yeito sovereignty abekishwanga amachika yali getwe ngokoraliki ngwikirani wato Geofrey ndire kondoma ekara nkenyuranga konyora ngene to kwane genteke na my colleague omwana nanchi tuge kwana before 2 or 3 obale mabwale kubugata abantu batali ni government boka but we thank God yasoma taka ndio yenjera yete ngao sana umurai the late Mwai Kibaki may he rest in eternal peace akanyora ajali agachekero kukarona a wheelchair kaje kwenyulia abantu ngaobe igona be president igotoka ole marete tigatoligie njira abantu abaho karaki bakolendwa lichiko likabekwa lichike lyabeiro for 22 years igakiro mwakolia thank God for Christabel yakoro asige senator akatanili chikoli Kristo asige yes Kristo asige akatanili chikoli ya Liquor Disability Act 2025 amendment ya lilia 2 or 3 asa ya togetenga ama chiko nali ikire sana lakini ko yakira ni umuchanda okolireki umuchanda obeire so batata ndo kirania in short Geofrey ne serikali nabone kokura kurasa serikali yaachire mpaka nyumba muao ikiara togote bango bole mwobo nekiombe onya etole maretio motegereri no murigereria aito mwirio gose muntu onde gose musani ona karo koreteki ole marete goso tararu ense yenya saa tarakorangeria gero chiko timoko ganyoko ogocha kwa yeseria kabiri to kumanya mabira bora toke koreteki kwachire muina ase tole bono yes so no bwateri bagalia nene dio gwekerania magania aya ikiagerekera gocha kwenyora ole muina
obunigeta magoro god forbid igoras nyugo sibeneti igotange malaria ogocha gotoka gento gete kobereta igogosinyugo drain ya machare mwao utange malaria Geofrey nimba tomoga no mobesana bo musani kuruchinza mojiri cyabo kamba wagashite nyombe ngiya enkongu obwate bese nyinge gakwa gacha kabeko boraro bwaye no babenyo bwayo buya buri kwekeruoti ase nyomba cheigoro egoroba ya gatatu go chigoro no chire chintindi esamenyetera ne familia nsai gagatigira abalikwa bwani no chibuna abantu bacha eta abaliku sa chinda abalikwa nyamutu igwete mbiyamure bone kana kabe bahati embenga ke yamoge sibiri agosoka go chiese egari yaye me prado nsali saga pagetie igente betengeringa prado te kolina go charaya go chaigura akamnya go Teresa chiste akes akakanse akamnya kigete kyomokoko akamanya getali mwako mwima kagocha igo ya biriti araransa igetandege kyabalikwa oganyeta adjustment ekoreki ekorwe egerabe ibogoswa gochigoro lastly nale bono kwebulika Jeff bono kumwacha Getembe ali ndayo utamanya gutara tubwata abamuraga kapista tokorangeria Okorogo Kebacha na abande aba Geofrey na abande bakwamba nega bakubwate buya tato ike studio okuno kuburwa okuno gokeya esiko y'omonto Geofrey to imagine no smart iga yes ngabono abasacha bosangete bakubugoretie tayese ngenjo ruarete ngane gento tunga ngwacha ne wheelchair kware kwa gulibaga nabo kware goikaigura gose okwagura gutumeka amagoko na amaguru kware gonyora sara gina kware goikaigura lakini senge nchunga sa itali friendly ngabona abantu bali balensalia kaki Geofrey onyoli bakutacha bangotumo bugulie turunza how does it feel for you digere libono musubati umya una Lydia una ikaranse teiga eso setebya mate monto komo batanto bali marete tianto me example kya mwana minto Molly because she is my friend I'm sure you know Molly kemto gai karanse teiga no le bagoteli ngono mole maru tokonyara gukwana my sister Christine Ndama tokwana ngoli no mole maru how would it feel ngabona abantu bambanete my sister Molly goche studio oche komo koli interview ige koloa ege ntokoroga dignity kuruma inu bali mogokora mutagete gokora lakini singenche rero royo gwa adjust ebinte ibuto bwenere inu koraki adjust buchakera mwao mpaka serikali na mashirika ya research mwana nate example kia Kenya Institute of Medical Research Institute kamwanya olire lyogo tobekere na intu aseruge okora gento kieke ekoeleweka Getembega muna congratulations moja mange contract inde boli mirango yiruna braille egerengo gocha tina ko boli ngamurango getenga yoko leteki na bwata iga nasomaga studio A iga studio B ketenga na kwera ni iria sobo tambe sana Jeff. Alright, asante sana wanchu mutegereri kaptuni kwa sangamo unyolenga yo mwenyene nubwateli bagali ya benetimeti balinga batotegera tabono mambia batugwete nabongo kora kwali bagora kwani aba sani aba igabara studio tubanga nili bagali nene gose ko isane kubwa na shirika la Yovac utarapa kwani Geofrey yes natabona abana igange Getembe Geofrey go namba esto yo taraba alende bano ko baira kabagaka abana bande mbara libeka na service ya disability gari Nyamira bago tenga brother power to beke kire gento kando ono bako kambaka brother power ili anenkoliera bago nteyo bako kwa Roslyn nandengo ndenga na wata matanga aliso wanyenagu pole babanko andora matango ko batoere pole ito Lydia Edna ne instructor yabo Okorogo Gloria na Massimo Manyi bago nteminga brother power to kwani Geofrey umuntu batara uno Okorogo tenga na bora ba serikali enkiate go to sema na kunaya thank you asante again tumgoga thank you itukusaga naye lakini bagonyo gukwana jetilo jingi bagukwanera akina gomo ko tibedi kugirifu mijira na ruchinga kibaho kora bagukwanera timanyiti no helide ndo jago nyako seka tamedi ngakibaho gukwanera 0702 66 69 tukwanere ngumu nchimo tegereli 0716 1111 atukura sangango na Enoko Mwando na Jared uri bafusi gase studio abigamba liba metro bole marakini bago sanganichwa magana ya Europe ene anamokyo tukuliri ndo ali yeso sira malaria yubono egusirwa kigma nekembe Geofrey emambia bono. Good morning Getembe, hello. Getembe, hello. Abu Akire monene mbiyole
Wakira wana wa mbi studio. Mbuya mono. Gaki mwa bwetero munyirira. Omunyirira nkeri chagwa akakurwa. Lakini nkeri Nyamiru bembe. Nyamiru bembe maitele omugako yole mago ikamanye. Nyamiru abungangena bo mama ye omonyirira. Yo. Ngumbu ali bo bembe nyakunguru ngumbu ali no kwambokera rocha ali oburuno. Oburuno no. Otire bwa bika ali bona ali mbo mame. Kenji. Okay, thank you. Hello, Nji. Tata so mujabara wana wa minto. Yes. Je umunyira dani ngotoro mugu Nyamiru bembe. Aha. Omungino ne media muno mwa dorika. Yes. Nti wakira kwa na gabana wa minto. Aha. Abanda abwato bole maru. Aha. Eta kire baya guri bagari tangani. Yes. Abanda minto bwata bali byo mugoro mugima. Aha. Apanya abacha aita abanda abwato bole maru wana wa minto gari. Yes. Bona mba kwenyora naki. Tubwato oba more maru ibori tukare marete. Yes. Tubwato more maru kanyoro bole maigoro. Yes. Como usina era gatebanga. Bole manigoro bole. Ekene. Kero kanyoro chaite umuntu ngegare marete mo chaite bana baminto. Aha. Ti tukeri mona kwenyoro rimwe yo minta kwanda ku studio ngora era boja kwenyoro saidi iri tukerimo. Ndia kusara serikali n'abantu bose kwa jumura. Basika abantu bali marete. Yes. Nande baya guri bagari aburi tanga ni ando ose azuba gutoka. Aye konye korra mulema ogusumu ntome dobule gagucha gaguyitire michando gitatali ko bene bwabo. No mo. Nimbato mungwana kito seita ngumbuga. Ninkikwaru chako kolero giraba igabagia address ko rugaiga. Amasikani ara abantu basita bumba eta abantu bale marita amasikani. Yes. Nanya korasa abantu bako street abantu bwata barema. Yes. Lakini nakota abantu batu wara maabera. Asenyita is one time na yako abuno muntu oyo. All right, asante sana brother. Thank you. Munyirira. Uno munyirira kuruchisa mu Kiricho lakini mu Nyamira ukaligali Kiricho County. Gatambalo. Hello. Yes, karibu. Oyo James Mahamba korunya kuwe mulya. Tega kyali mirere. James. Hello. Tugwetike yiri ogire ready yago. Ndikireti. Ya James kurwarali. Korunya kuwe magwawa. Nyagwe mulya ga unyuma wawa. Mbia mono karibu sana. Sanga unaintuka igase studio. Mbia mono sana. Kwa igura mangana yabo bisaba gukwana. Nabaigure bunanje bono. Yes. Hello. Ni kutoko igwete. Toko tegerete ndugu. Igwete ndugu yana ere orekerema. Uromore maru. Uromore maru anda are marera iguru. Kina kike kusibya. Akarware sukari. Yes. Akabuturwa amaguru. Lakini umata anda waje kama moibera ng'ombe. Ikobono kuno okunererio bwene bwaye. Okunererio ko nene bono dima ikina kibono gagia mundu buno yo bono gagia rakonyi. Alright. Kuna nginga igentengu kwa na ngoleta ndo mwando agi address wiri bafosi okay gule. Asante sana mbia mono sana kuruchisa mu chama wawa. Gatembalo. Good morning. Hello. Getembe. Karibu ni ngoyo. Oya koranga ujenzi warunya buti kurumuticho. Amuticho ya South Mugirango. South Mugiranga sakurukunga nyagetonkuno maru. Nyagetonku ne irange eliagu mu busiake. Amaro igeri musi ya muticho. Busi katikati ya muticho na amaro. Ya. Yes. Gakura iraru musebuli kwa balemo. Yes, chairman karibu sana mu Nyakirugo. Yako tebana abarema bo muticho wodi na kija hindu ya barahe baba koni. Irinde na ndino no musino suru na kija hindu ya nyareko kumanye sabu iri South Mugirango ya balema bonse. Yes. Ikiagra balema bana bakikura. Bono ayembura no mu Nyakirugo bwa balema abo bamenye tono balema. Chairman ya muticho wodi. Aya michando gili mugwitira ku uruo bwene bwina na mwana samaru na malaria kusesusira. Chando to wetera mono. Murabona sema ya saa. Saa ntubwati bakonyi kyagara intunde konya konya kibazo wakana sini 300. Ato mutinyi ntuli konya rara kicho. Wono kwani kwani muntu na olema. Yes. Igo ya tuyenga ebile mabikonyi bile gundi kibazo na serikali. Eri ni byako bedu bikati gine kitali. Yes. Eri ni baranya na abana bali winya saba sine barabu konya harabu gwenyu buya. Asante my brother, uchumbe ngia sana kuruchisa mu South Mugirango, chisa mu chichia. Yes, muticho. Okuna kuosa wakwane mno mo chemo ni muticho. Asante sana mbiyemo na monene. Naona akishika bakanganyi wete. Asante mbiyemo sana. Asante sana mo chemani.
kolinginga andake asi iyo mintu mwando mwenchemaniera kotebanga bantu bametu bolema bangi mbaliko nyora libaga asobo chenu unabone merobuli yobugoni wa serikali bwasha mbabwati chinguru cyugwakana ibi bintu bagwente kokonyu mbawuniririwa bwene bwabo ko robuguli ndisimi eya moyo kagaiga alavingira nasemure abo bisaba iga katunya kuligiriya gokora ensemeiga yo mweli kegima unyolenga 0716111177 0702666669 na bugusagana ituga igema sema Getembe TV and radio. Good morning kero kwa na 92 ase studio eno ku mwando oyo mwabali bamenyetero bolema wiri pafus charede boygo oyo mwabali bamenyetero bolema emambe yabono tukusangamo ansomuro bali emambe yabono bwana Jared. Yes. Andake ekero kuigule abamintu bakwanire kuigule ngaki abande bagoteba. Okay. Nchakira omonyirira iyo ntongera kwanaria nabo kere gaseli chiko. Yes. Munyire matingise ko chungusa base kwa mame nyataka bakase ni yanerende bono kurwali na twateba. Yes. Aseli chiko ngo wantu batenge rwa affirmative action. Yes. Affirmative no gwanchereri koke chisanto wali no bolema. Omonyirira kwa wataka go beka chinguru kapisa ng'abantu baye guli bagali tangani. So bali mutotegererete tali omonyirira ekiri chiko lya Kenya Disability Act Disability Act 2025 na boigo the Constitution of Kenya 2010 article 54 yo kwana sana amangana yako kwa affirmative action ngomonto mole marukaro lekanije na bura ende bali mu bwate chikirini kinechi nyagitali integerere na beko ba malioga ahelije wate ba malioga akolireki ahelije lakini mo kole stocki mpako mole marunera ichakole gento kieki amisi tigali ganto gake for the sake of persons with disabilities. Number 1 onye nechi neti chikuruegwa chigotanga malaria. Yes. Karaba abantu abale maruri tangani baraegwa asengenche yake uno minto kuri mudicha kwanire okonyora kwito gokobogoke omonto nari sika igole bokogende kebarua aenda agole neti kusagole mosquito coil aichabe kenyumba anagosamba kusaenda agole du egento kelina kigoro kwa dum whatever it was called anagosiara lakini yo mare maru guikategeme okonyoro kwa yogoke so nyine neti yale kuruegwa onya abantu kubwata bale maru na thank the government ngocha as a form where ngochiro sino koledeki osino bwata bolema. It goes back to ngo implement abatuleti bali moko bagayo gutare binyorebi asu muntaro mole maru mwali bagali tangani. Number 1. Number 2 na into abatora barai ba disability ngibona so yo minto my brother mugambi ko rumoticho chairman yo no muya sana ko rumoticho yegetonko na teba abatora barai ba bale maru na intwe tobe aso mustalio bosio koligeria abantu baito ebintu byabo ikiagerekero umurai igomba rochinge gentonkere ura asenarura ikibatakoreki bataike bagakwali bagerio bona kiombe ikiagape kengeto bo chairman omwando bunaraiga nkura ali Nyamira society namo kaliga kwa Nyaba National Council members bane nko bando mutangana bakolireki banyore last lingiraneliye ensemelia boli asha gosendo ntare sha na into antu watobole mantu bwatense motogo play totoke umuchanda tobwate Geofrey ngote batolenga torosie binte bitobwenere byarosigwa ntoko bitumia kwarali ngakioro chira be Geofrey atokona mbwate lift igaiga emogo chikondangeli ngiche interview nakana tingo koraki tingocha mokorangeli omwando okoraki ikoba konyimboro bugabora kini numwanga lakini bana abantu mbale bakwanga ngantu abunche bona abutingo koraki tingo nche inchumoche moche bakabuone bono gaki mwambekire bake lift mwambekire bakaki tingo faki bange fangochira kwaralire bono na intwe tigato babororo kera Rome was not built on a single day aliyesigia atemirwe twateba asanti bakolireki asanti batemire torosie byombe binge kiagera no yo fakite gocha semonto individual michirango cyale ko gotebya yo fakite ogochera ebieka yo faki gocha gweterekyo ekyo iye gocha gweterekyo mbe yonto kyo maligo ya sha eserekali muna mone kona gwabuleti ebinte bikira litukaselinde mone karo wicho lisha ne bote kola ya disability. Oh yes. So onye tora icholia aye karumu ao chairman moticho ni chairman chance tebya abantu baino baligiye nchera yo gwicho ligento kieke sha ile kero kogenda ekero yabali kire kana no mole maru
nkobe kole namba yao yoborema omwando ngochara kweresere eraitiendo takire gutwara through registration. All right. Nkobe kole namba yao yoboremo ekero kwabekire onyari gochikona chera shilingi 600 asomotienyi bishwa machine nere trend in away egochire tanse chibe no 400 chibe no 350 chibe no 500 ibakari ya 800 goselibu asomotienyi. So rende gingo koraigo wanto mo director SDO clinic nindoche okay onte biringa ngokwanie era ari US actually omo director wezdo nande unyore lead yangu ande lead head ikaiga era tena ngimbe kama iga atu watch it online yo minto esbon na kibogo okay na direct na admin bilia. Asante bwana Esbon na admin, shukrani sana, asante bono Enoko yo minto Enoko andake ekatugukwanira igoro ya mabuli ababoliri nabo yo commentera endo chinga gichikogenda andake ayuno mura ibwaba menyete no bale makuru county Nyamira galia nkyura kwana ne mono igoro katugukuro kusiba bale moboiga igoro ya mangano bale maguchase motegereri nataka gukwana iga nchakera ali se riswandi kwa boliti nataka commentera iliyo ko bowling ngambara ibwa te responsibility yo ko implement implementation yeye collective is all the stakeholders. Stakeholders in this sense, you want to minute in a background, a government, to what the one inchi, or you request society, to Katuara no moon to Kurkoma the Mavo Mene. Avanta Avata to Navo to Quaterna, but make sure Lichi Kelly are very implemented, Cogera, Nagitari, Chito friendly, the Savant disability in the Banyara access health services, Uneta Kere. Nchobuno omalemavu nimbwate responsibility yoko enda go share because nabo muntu mante sazina bantu ngora bare gento batamanyeti yo muntu Geofrey okonyara gwa kole gento utamanyeti so nche nimbwate kwerende responsibility yoko enda mba inyoli no muntu National Council for Persons with Disabilities so muntu Nyamira Society for Persons with Disabilities so yobwagape kuba inyolinga iga nyakitali yeye abantu baito ba disability baisa ko chamba ko nyara access no yo bwe government na about responsibility ko iwa mangana elinda nyara ko implement richikeli arosi asaya be friendly ne community ne bwate ko ndere responsibility yae yo ko support initiative weye elinde richikeli nyara ko koraki nyara ko bari go ikerana inyicha sa mangana ya affirmative sababu to bantu ba disability bako we a priority neringa for example toteba oyo minto Geofrey wachire tuachire ko bangera ini to eguchinet omonto yo ito ominto obwato bolema ogutumia wheelchair goso gutumia crutches ta konyara gutena for long yese laini bona kieko rago tebunga tigae we priority entangani elinda akoleru agendeka aya nanda abantu eisa ko babantu gusukuma bari kese laini naboko nyoro tuomirwe utachirwe that is why toko tebanga bai we priority elinde baro kiara bale bana rebo mba konyara kwetete laini ali basukumane konyara batuomirwe monto kulenze utachirwe nanda accident ya konreki iko bai guli bagali tanga bai guli bagali tanga ke reason yesa constitution yaro chenga bantaba one mba konyara gutena for long ya bande bali bale marta magoro uyo ndaro na wheelchair urocho na chaba ngera ina bantu bane wheelchair no ibakonya kumutuoma undo chora sukumuse wheelchair yae na inje munante ne inaria torochi tindochi wanyora na sukumirwo chia na tumirwe ra ino monto ndacha ntumera inya ngende mutwali that is why serikali yaro chenga it's good ikabeke ntegesa constitution affirmatively na bobo ente ko we priority the first priority ni chama ngana sha tinta tukota ibantu baitonga mbaba sako twara sha ngokonyere as much as 20 to maida mangana politics tali arato leta ga iganki igora ya shanki kendrete 300% lakini nda sana ale rakoreki ira kokonye sha eye na boko nyara wa afford wilba vosinata ya igora ya lichi komna ligota ya registration of persons with disabilities organization ye korukunga National Council for Persons with Disabilities ya ndeta ga nere gokora registration gwachira ali cyber osi gwachira na chaibu go ichori otate ko igora sha kero ko igora ngokuborie na wili babusia boringa no bwata balema bwata bae kwame gote bono ichori na registration number yao yobo lema igo gento kiaga na te bane ki abantu baito baimo ke bari patara register na abantu babuga to balema bagende ba register so that kera ko chikoenda go ichori
abantu baito maite by the way yayo oyo minto Geofrey Yes. bale bagokana up to 150 Oh yes. per month bale bagokana 200 bale bagokana 300 depending on ina kiwa ichoriti ukabeka no bwata barema ando ukayichorite na kiwa ichorite data iri kwanda so 150 tinka gitiko sena ochoba marema ne kubole gose 300 nchikoboro mutienyi ogwakana Okay. elinde onyore services ye chimuna chitakeire Asante. lakini rende serikali yeito besides that no tatwara sha ntobwate gente kitwate abwe kwa affirmative action serikali kero gwachire go explain ya no muntu bwato bale mana ndo bwate card ya bale mavu obwatari card rero ne certificate tobwate o ende nyakitari ori gyo social worker o mate binje no male mavu na hati nkonyara gwakana social worker na bwate responsibility yo kwenda RS management ye nyakitari o igwe gento kwewe ewe so that ya ebono weni for free whether no bwate sha go stobwa tubwate sha igo privileges cy'abantu babo batobare mane chinyinge ntondere go chikwanera go chimutwege pinto kabwate ngage chimutwege senje gwata chinsa cyarire lakini atakwene ndi abantu ababori amaswali abantu baitu ba disability ntobwate responsibility na into ko make sure ngari chiko lyabale mavu lidiko dina mangana health they are well implemented Ayo mitano ku mwando. Yes. Ngole ngina akulire naye enganiti engane ye moyuka uchese bali bagotegerera engane ye moyuka. Engana yo mali nelingo tabana ki nchena bana tabaiga abantu baminto bonsi people bamanya disabilities are club whereby you can join anytime anywhere and anyhow igorosi asaya linde ko ra nyoro balema ayo tabwati balema umunyense ilo waswa asora nyar ko land biya asora nyar ko I love that thank you very much bwana Enoku Mwando asante sana jara ruba force andake engana katuguliri ujube kucha somoteli yo mweli gachi gachi kanire engana yo mweli yo tatakati y'abantu baito ndote kobeka chinguru engana ye my brother tebanga ntunto so amangana siasa tikatobe igentego yachire tikakoso ime ukitaka kujua utamu wa ngoma ingia ndani ukacheze yendo register sha kiara nande nkolere gotebanga my system nyageta yago ndikiranga uri kubalia mu bwata cha nyara gokwana Lydia igalia bali morange na kebirigo Nyamira chisema chitoncho kana ine igali dongo koliki bale sha for free nebituo binde bingi lakini genda dogali because Lydia no aleka na yoro muntu mole maru affirmative because bako waki na into ne mashirika y'abantu abale maru nkoliki bara abantu baito gento kieke sha tarago chaldine kebande kiao tarane card yawe ya disability certificate yao oli kigugali ekyo mwali pirende nyanjere Geofrey konde mbe gandu pole gochi alibo mame kasi ni ano Okorogo Sinyairo twaenia mama mwawe wiki elia na nasire tio mwana ili tukulia igoro ukaenderete koeni kubono iga na bonse gusi balia mubwata makongu na ndende tigamba ganiria maya chuma no tokara naende sachito gochakira chinsa ibere mpaka nge chinsa nyega to gochigokorera gendera gototegerera bali mo gototegerera mwacha mwakole kwere ni mwarwa machibu mbuya nyanjire mbaye none chinamba chito Geofrey bali barato ligi offer because mangana disability matigale very wide ondo ntegerete gabo enamba ya nenche iliyo kondi giliyo nyoro mboli liswa lintanya ukena liga seredi igere 07 22 55 2735 0722 55 2735 enamba yo mwando igere 0724 29 16 53 0724 29 29 1653 chisimie chiogwaka Monday to Friday chinsa ibere mpaka chinsa ya ikominemo uchakira abo ne chito ne family ne weekend ne chito na Geofrey tukale na abasani mbiyamona by the God bless my brother china bichuchi bwate tumutu nakirende ngokora wona I'm a journalist. Thank you very much. Asante. Oyo mito asante zare. Oyo mito michira andake katokoro no mobisa kura sike bigia yovak nkikeligia tiga ire kerugo kora engana yo mweli kegima tutokosoka. Biamono Geofrey. Yangwa krembi yamono asoma rogero yoyo. Yes. Una tochi gukora. Tagete gukwana ibintu bere byoka. Yes. Agende dosieke. Asokuro ne bororo bwa malaria. Njira tura work with other stakeholders tobate ndor kona community ready monitoring yes nige kwa abantu bali the users of the community chinkuru cyo call leaders accountable aso gwenisha bona twanyorire strengthening better quality services asinya gitari gokongya bokore yes nige ko badane amref mbajite bagaro si application
ekorukum imonita ITM Kenya application yeye nabeko ba downloaded through Play Store or App Store umuntu uri kunyetumeka kiwa chibone nyagitari nyama ryogota iyo kuboko ndo chikumnya ko bisikete kuchikoboli bone application ko cyakonya abantu rya gutumekiwa chinya gitari rero onye no ryogota iyo application ni gere user friendly oko so application yo wate nyagitari gete ni gende kwalika kirebe intebyo kwate amariyogota iyo abantu baro tote barate backend kero kwa bikira that information konyora bare abara ibari sinya gitari iyo bone kiba karanste ngonyora bare that information bamanya ki okumbe nyagitari yeye kumbe lyogo ndiyo they able to act fast by okora boigo kwanyora bona at least bona okora nyagitari bona obugwene na gokoreri wabere rahisi yongate byabantu baito bagenda ba download application iyo ya kuruko nini imonita ITM Kenya ku Play Store go App Store yes then again to kyomo sonte kwakera our partners biyamono asomorovelio gekora buna rero bono buna funds to gutumeka cyarero asoko support umorovelio yo niko chirete turu global fund aba bakora kinabuwe mechali niko batete go strengthen systems ase kinyagitari na gwakeramo na Amre Felt Africa Kenya asoko batene to kubaterana twikireka munengeye na yofak ama na CSO to kina chiracho chiko bari no borema wenisho na kitogo incorporate mangana malaria na bokonyana. All right. Yes. Mangarama ya sana bwana Omobisa Michira financial officer ya Yovac mbia mono sana sinchi kwancha kuleta mangarama ya mwaletire na antumira ne litkolinde katukuche kusanga magona tikote ba Wilberforce itakuwa vizuri sana. Iko motegeli naye bikita likinga karba kali gaiga wene kinga kwa nyira ya onsi. Kekeka kemo ncho motegeli murali Matildah ke mtonkwira nale gaiga asumuru buli ndogenda tekigma Etwani ya Getembe. Chikuru kwa Geofrey Onsarigo kwa niaba ya bonsi ngukwandara ngukwandera Wycliffe Michira Jared Wilberforce na boigo eno kumando na Lydia Kerubo ubaikaga igakuru Yovac kusanga onsi emambi ya bono. God bless you so much. Toskato chale mirobuli ndina gendrete ase Getembe TV and Radio.